Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Edo Rinaldo Channel. Dalam kesempatan kali ini, saya ingin berbagi video dengan judul Unboxing paket suku cadang resmi sepeda motor dari AHM atau Astra Honda Motor Original 100%. Kira-kira apa produk suku cadang resmi dari AHM Original 100% ini? Simak videonya dari awal sampai akhir dan jangan di skip-skip. Namun, sebelumnya mohon dibantu like, subscribe, dan komen. Selamat menyaksikan. Oke teman-teman, tanpa basa-basi lagi, langsung saja kita buka paketnya. Jadi ceritanya kemarin saya membeli suatu produk suku cadang resmi dari AHM, yaitu pipa peredam kejut depan atau biasa disebut pipa asok depan dengan kode part 51410K0JN01. Kode part ini menggunakan tutup model klip dan bukan tutup model drat. Produk ini bisa digunakan untuk motor Beat dan Beat Street K1A tahun 2020 sampai 2024, Beat dan Beat Street K1AL tahun 2024 sampai sekarang. Dua varian Beat ini, K1A dan K1AL, mulai dari tahun 2020 sampai tahun 2024 dan 2024 sampai sekarang. Artinya, Beat yang sudah lampunya LED tapi non ISS bisa menggunakan asok depan ini. Untuk selanjutnya, Honda Genio tahun 2019 sampai 2022. Scoopy K2F 2020 sampai 2024, Scoopy K2FP 2024 sampai sekarang, Stylo 160 2024 sampai sekarang, Vario 125 ESP K2P 2022 sampai sekarang, Vario 160 K2S 2022 sampai sekarang. Semua varian motor yang sudah disebutkan bisa menggunakan produk ini. Hati-hati dengan produk palsu atau KW. Produk original AHM tidak dijual sepasang dalam satu kemasan, melainkan satu batang atau satu pieces atau satuan. Harga satu batang ketika saya membeli produk ini di online shop berkisar antara 100.000 lebih ke atas. Dan pada saat itu saya mendapatkan harga 107.000 dengan diskon. Lain halnya di luar diskon. Tentunya akan sangat berbeda jika membeli produk offline dibandingkan online. Tidak hanya mengacu kepada harga, akan lebih baik Anda mempelajari produk asli dengan yang KW, termasuk pemilihan reputasi penjual. Demikianlah apa yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih sudah subscribe, like, dan komen, dan terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.